Kev hlub xyoo 1975. Es nyob zoo rau tsoom niam tsoom txiv thiab tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus uas nyob thoob plaws lub qab ntuj no. Hnub no los kuv kuj npaj tau ib txoj me dab neeg hais txog txoj kev nkauj kev nraug xyoo 1975. Nws kuj yog muab tuaj ntawm ib tug txiv yawg uas nyob rau sab teb chaws Amelikas. Kuj yog nws muab piav qhia rau nws tus me tub, ces nws tus me tub mam li muab piav qhia rau kuv xwb. Es txawm hais tias kuv muab piav tau zoo li cas xwb los kuj thov coj caw yaum tag nrho tsoom niam tsoom txiv thiab tsoom phooj ywg nej txhua leej txhua tus los peb sib cog mus mloog tus txiv yawg no zaj dab neeg seb ho yuav lom zem thiab zoo mloog li cas es ua tsaug. Lub sij hawm thaum Vaj Pov lawv tau swb rog, ces lawv tau khiav mus rau sab teb chaws Thaib lawm. Ces txawm muaj ib co niam txiv me laj pej xeem uas lawv nyob rau ntawm nroog Looj Ceeb, lawv tab tom khiav tuaj mus rau sab teb chaws Thaib no. Txawm muaj ib tug tub nws lub npe hu ua Lis Xeeb no. Lis Xeeb txiv los kuj yog ib tug tub rog uas yog Vaj Pov ib tug tub rog qub thiab. Nws thiaj li tau coj Lis Xeeb nrog rau Lis Xeeb niam lawv sawv daws txawm nrog ib co tub rog Vaj Pov, lawv yuav khiav mus rau sab teb chaws Thaib no. Tab sis lub sij hawm no los kuj yog muaj tub rog Nplog thiab tub rog Nyab Laj lawv kuj zov txhua txhia txoj hau kev, lawv tsis pub cov neeg Nplog no tawm mus rau sab teb chaws Thaib thiab tsis pub khiav mus rau qhov twg. Cov tub rog Nplog thiab tub rog Nyab Laj, lawv yeej zov txhua txhia txoj hau kev tag thiab lawv yeej cawm mees rau txhua txhia txoj hau kev tag. Lis Xeeb txiv thiaj li coj Lis Xeeb nrog rau ib co tub rog thiab nrog rau ib co niam txiv me laj pej xeem muaj li 50 60 leej. Lawv txawm muab txoj hau kev yuav khiav tuaj mus rau sab Thaib teb. Lawv twb tuaj mus tau peb hnub lawm. Lawv txawm tuaj txog rau ntawm ib lub roob uas yog lub roob av loj loj siab siab thiab lam lam cum tas zog li. Ces txawm muaj ob tug tub rog Vaj Pov hais rau cov niam txiv me laj pej xeem sawv daws hais tias, nej sawv daws nyob rau ntawm no, es cia wb mus saib txoj kev pem hauv ntej pem, seb puas muaj teeb meem dab tsi. Yog hais tias tsis muaj teeb meem dab tsi, ces peb sawv daws mam li mus. Ces ob tug tub rog nkawd txawm khiav sa lam taug kev ua pem lawm. Ces tshuav Lis Xeeb nrog rau Lis Xeeb txiv thiab cov niam txiv me laj pej xeem, lawv sawv daws tseem so nyob rau ntawm no, lawv tab tom muab mov coj los noj tuav plab tshaib kom muaj zog. Lis Xeeb txiv los nws kuj kwv ib rab phom AK thiab phaib ib co mus txwv nyob rau ntawm nws xub ntiag. Ho Lis Xeeb los nws kuj kwv ib rab phom nyob rau ntawm nws xub pwg thiab. Ces ob tug tub rog ntawd txawm khiav pais ploj ntshis tib pliag pem roob xwb, ces nkawd rov qab khiav txog siav qhi los txog ntua. Txawm hais rau Lis Xeeb thiab nrog rau cov niam txiv me laj pej xeem lawv sawv daws hais tias, nyob rau pem hauv ntej pem muaj tub rog tuaj zov kev tas lawm, ces ntshe peb yuav tau tshuv txoj kev tshiab pais, peb thiaj li pais tau. Thiab txawm hais rau cov niam txiv me laj pej xeem uas lawv tab tom noj mov hais tias, nej cia li noj mov tsuag tsuag tso peb yuav npaj pais na. Uas peb los tau ti lawv heev lawm, lawv nyob ze peb heev, ces sawv daws kav tsij noj mov tsuag tsuag. Thaum cov niam txiv me laj pej xeem lawv tau hnov li no tag, ces lawv ib co ces twb noj mov tsis tsheej tag nrho, ces lawv txawm noj mov tsuag tsuag, ces lawv thiaj li tav phab roob ntawd tod pais rau lub roob puag sab tid lawm. Lawv pais txog rau puag tim lub roob tid, kuj yog ib lub roob ntxhab ntxhab kawg nkaus li. Yog hais tias leej twg tsis ua zoo ceev faj, ces npleev, ces pais raug tej pob hauv caug thiab tej kav plab hlaub tej ces ntsuab tag li. Ho tej qho muaj pob zeb ces pob zeb hlais ces to tag li. Lawv twb maj mam peev peev dhau lub roob uas ntxhab ntxhab no pais rau sab tod, pais txog ib lub roob ib nyuag tiaj zog, ces txawm muaj ib tug txiv tsev pais tsuj tau ib lub mees, ces lub mees tawg nrov poog, ua rau tus txiv tsev ntawd ces nws ob sab ko taw kuj tau tu kiag thiab nws lub cev kuj ntsoog tag, ces kuj tau tag sim neej kiag nyob rau ntawd lawm. Thaum lub mees tawg no, ces twb ua rau cov tub rog Nplog thiab tub rog Nyab Laj lawv tau hnov lawm. Ces cov tub rog Hmoob thiaj li hais zom zaws hais tias, zoo li no tsis tau lawm, peb txhua leej txhua tus kav tsij khiav tawm thaj chaw no kom sai li sai tau. Ces Lis Xeeb nrog rau Lis Xeeb txiv thiab cov tub rog thiab cov niam txiv me laj pej xeem lawv thiaj li pais dhau plaws lub roob no ntxees plaws mus rau lub dawm sab tid xwb. Ces twb hnov cov tub rog Nyab Laj thiab tub rog Nplog tua phom nrov pig poog nyob rau sab tim no tuaj lawm. Lub sij hawm no Lis Xeeb txiv los kuj yog ib tug tub rog loj thiab yog tus coj tag nrho pab neeg uas khiav los mus no. Ces Lis Xeeb txiv thiaj li nthe qho hais tias, cov me nyuam thiab cov laus ces nej kav tsij khiav mus ua ntej na, nej khiav tau li cas ces nej yeej meem khiav mus ua ntej. Tso cov tub hluas uas khov kho thiab cov txiv tsev uas khov kho ces nrog kuv nyob rau ntawm no, peb tiv thaiv nyob rau nram qab nram no. Lis Xeeb thiaj li hais rau Lis Xeeb txiv hais tias, ces txiv, ces yog li kuv nrog koj nyob no thiab. Ces Lis Xeeb kuj nrog Lis Xeeb txiv nyob rau ntawm no thiab, nrog rau 10 leej tub rog, ces lawv txawm tiv thaiv nyob rau nram qab. Lawv txawm nrog cov tub rog Nyab Laj thiab tub rog Nplog lawv sib tua yam uas hnyav kawg nkaus li, phom ces nrov pig poog, tawg nrov pig ploj mus nkaus li. Lub sij hawm uas peb mus hlawv teb es pes ncaj tej lub pob xyoob ntawd es kub hnyiab ces tawg nrov pig ploj plig ploj pig poog pig pag li ntawd xwb ntag. Lawv txawm sib tua yam uas hnyav tshaj plaws thiab loj tshaj plaws, ua rau tej nroj tsuag thiab tej xyoob tej ntoo tej ces tawg dawb pes vog thiab txawm pes lug xwb. Lawv sib tua tib pliag ntshis ntev thaj tsam li ib xuab moos ntawd ntxim li cov niam cov txiv thiab cov me tub me nyuam es thiab cov tsis muaj phom ces lawv twb tau khiav mus deb thaj chaw ntawd lawm. Cov tub rog Vaj Pov los lawv kuj keej kawg nkaus thiab, tiam sis lawv tsawg dhau lawm, ho cov tub rog Nyab Laj thiab tub rog Nplog ces coob heev. Ces cov tub rog Hmoob uas yog tub rog Vaj Pov lawv thiaj kov tsis yeej. Lawv twb raug tua tuag yog plaub leeg lawm, tsuas tshuav lawv rau leej lawm xwb. Nyob rau lub sij hawm no, ces Lis Xeeb txiv uas yog tus coj tag nrho lawv, ces thiaj li tau hais kom lawv maj mam khiav. Tiam sis lawv tsis khiav raws cov niam txiv me laj pej xeem qab, lawv maj mam khiav thiab lawv ntxias cov tub rog kom raws Lis Xeeb txiv lawv qab mus rau ib sab, txhawm rau qhov kom tiv thaiv tau cov niam txiv me laj pej xeem, kom cov tub rog Nplog no kom txhob raws tau cov niam txiv me laj pej xeem. Ces lawv txawm sib tua sib tua mus txog ntua rau ib lub hav zoov uas loj heev, xyoob ntoo ces nrov qev xwb ntag, khaub nploog ces zeeg tshaws txij ntua hauv caug. Nyob rau lub sij hawm no, ces cov tub rog Nplog thiab tub rog Nyab Laj ces twb tua phom nrov pig poog, twb raws lawv qab tuaj txog ntua ntawm lawv lawm. Ces lawv txawm tua nrov pig poog, cov tub rog Nplog thiaj li tua ib phom teg rau Lis Xeeb sab nce puab. Ces Lis Xeeb cia li ntog kiag rau hauv cov khaub nploog lawm. Nyob rau ntawm ntawd los kuj yog muaj ib tug kwj dej thiab, ces Lis Xeeb thiaj li poob kiag rau hauv tus kwj dej hauv lawm. Ces cov khaub nploog kuj los npog tag nrho. Ces Lis Xeeb txiv mam li ntsia, ua cas twb tsis pom Lis Xeeb nyob rau qhov twg lawm. Lis Xeeb txiv thiaj li nres dheev yuav los pab Lis Xeeb. Tiam sis cov tub rog ces tua phom nrov pig poog thiab txim ces ya liab pes vog nyob rau ntawm nws tej ko taw xwb. Ces Lis Xeeb txiv kua muag ntws si thiab kua muag poob dawb vog, ces nws txawm khiav thiab muab txoj hau kev khiav pem hauv ntej mus tsis nres li lawm. Lub sij hawm thaum Lis Xeeb nws tau poob mus rau hauv tus kwj dej hauv, ces Lis Xeeb kuj mus tsoo ib lub pob zeb, ces cia li ua rau Lis Xeeb tsaus muag lawm. Thiab tub rog Nplog los kuj tua raug Lis Xeeb sab nce puab ces mob heev, ces Lis Xeeb kuj tau tsaus muag nyob rau hauv tus kwj dej hauv. Ces twb ib hmos tag kis kaj ntug, twb pom kev lawm, qaib qus twb qua qua lawm, ces Lis Xeeb mam li rov qab hnov los. Lis Xeeb hnov mob Lis Xeeb sab nce puab tas zog li, ces Lis Xeeb mam li maj mam phoj phoj tau Lis Xeeb tus kheej sawv los zaum nyob rau saum no. Los mloog mloog ua cas ntuj teb ntsiag txiaj ntsiag to xwb, yeej tsis hnov suab sab dab tsi li. Lis Xeeb thiaj li xav zoj hais tias Lis Xeeb txiv lawv es pais dua qhov twg tag lawm. Yog lawv twb khiav dim lawm los yog lawv raug tub rog muab tua tuag tag lawm. Zaum no ces tsuas tshuav Lis Xeeb tib leeg lawm xwb. Ces Lis Xeeb nws tau quaj quaj cia lawm xwb, tab sis qhov mob no ces twb tsis txaus ntshai npaum li tub rog Nplog thiab tub rog Nyab Laj. Lis Xeeb nws thiaj li mam nrhiav nws rab phom, hais tias nws rab phom poob dua qhov twg lawm, ces nws kuj pais xawb nyob rau hauv qhov nws poob pais rau hauv tus kwj dej hauv. Lis Xeeb rab phom kuj nyob rau hauv xwb thiab, ces Lis Xeeb thiaj li khaws tau Lis Xeeb rab phom los khuam nyob rau ntawm Lis Xeeb xub pwg. Ces Lis Xeeb thiaj li txiav ib tug pas maj mam muab txheem Lis Xeeb tus kheej, maj mam deeg puav li ntawd, muab txoj hau kev mus tom ntej. Lis Xeeb nws maj mam mus maj mam deeg puav li ntawd mus, tiam sis Lis Xeeb kuj ntshai ntshai tsam Lis Xeeb mus ntsib tub rog Nyab Laj thiab tub rog Nplog kawg nkaus li. Tiam sis Lis Xeeb nws kuj mus dhau ob peb lub roob ob peb lub hav los kuj tsis ntsib tub rog Nplog thiab tub rog Nyab Laj li thiab. Ces nws pes txog rau tej lub hav tsawb uas muaj muaj tsawb, ces nws kuj pes ntov paj tsawb thiab pes tho plawv tsawb noj tuav siav, txhawm rau qhov kom txhob tuag. Lis Xeeb twb tsis paub hais tias txoj kev mus rau sab Thaib teb es yog mus rau qhov twg thiab mus rau sab twg. Lis Xeeb ces nws tsuas lam tsoo hav zoov hav tsuag mus seb mus tshwm rau qhov twg lawm xwb. Lis Xeeb nws txawm tsoo tsoo hav zoov hav tsuag muaj li kaum tawm hnub, Lis Xeeb mam li tsoo los tshwm nyob rau ntawm ib txoj kev uas ntxim yog Hmoob txoj kev pes ua liaj ua teb. Lub sij hawm no los kuj yog sab Lis Xeeb heev. Lis Xeeb lub qhov nqaij los Lis Xeeb nws kuj tsis paub muab tshuaj dab tsi los qhwv li. Lis Xeeb tsuas muab ib txoj khaub hlab muab pav pav rau sab nraum no xwb. Ces Lis Xeeb lub qhov nqaij ces nws twb pib lwj lawm, ces ua rau Lis Xeeb nws sab heev, thiab nws los kuj tshaib plab heev thiab. Ces nws pais tsis taus li lawm ces nws thiaj li tau los tsaus muag nyob rau ntawm txoj kev pem teb no lawm. Tos nco Lis Xeeb tsim dheev los xwb, Lis Xeeb twb pw nyob rau ntawm ib lub tsev teb lawm. Lis Xeeb mam li sawv maj mam phoj phoj nws tus kheej los ntsia nyob rau nraum zoov, ua cas txawm pom ib niam tub ua ua teb nyob rau nraum zoov. Lis Xeeb ntsia kuj yog ib tug niam thiab nrog rau ib tug ntxhais zoo nkauj ua ua teb nyob rau nraud. Ces tus niam tais ntawd nws txawm pom Lis Xeeb sawv li ntawd ces nws thiaj li los hais rau Lis Xeeb hais tias, Me tub, ua koj twb sawv lawm los? Lis Xeeb thiaj li teb hais tias, Kuv sawv lawm os. Lis Xeeb thiaj li mam ntsia nyob rau ntawm Lis Xeeb sab ncej puab, ua cas twb muaj ib pob tshuaj qhwv nyob rau ntawm Lis Xeeb sab ncej puab. Ces Lis Xeeb thiaj li hais rau tus niam tais no hais tias, Niam tais, ua puas yog neb pab cawm kuv thiab neb de tshuaj los qhwv kuv lub qhov nqaij no? Tus niam tais no thiaj li teb rau Lis Xeeb hais tias, Yog kawg os. Tag kis no kuv tus me ntxhais wb tuaj ua teb no, ua cas tuaj txog nram kev nrad ces ho pom koj tsaus muag thiab koj pw nyob rau hauv plawv kev, wb saib koj sab ncej puab los kuj raug mob li no, ces kuv tus me ntxhais wb thiaj li pab muab koj nqa los pw nyob rau ntawm tsev no, thiab wb thiaj li mus xawb tshuaj los qhwv koj sab ncej puab. Es me tub, yog ua li cas koj sab ncej puab ho to loj tag npaum li no? Yog ua li cas koj muab qhia rau niam tais os? Lis Xeeb thiaj li teb rau tus niam tais no hais tias, Yog hais tias koj xav paub los tau kawg, kuv mam li muab piv qhia rau koj los yeej tau kawg. Uas peb ces yog cov tib neeg uas khiav rog yuav los mus rau sab teb chaws Thaib, tiam sis peb khiav los txog rau tom ib tog kev ces kuj tsis muaj txoj hmoo thiab. Ces peb ib tug txiv ntxawm nws ho pes tsuj tau ib lub mees tawg, ces tub rog Nplog thiab tub rog Nyab Laj tau hnov, ces lawv thiaj li tau tuaj caum peb tua. Ces peb kuj tau nrog lawv sib ntaus sib tua yam uas hnyav kawg nkaus, ces lawv thiaj li tua raug kuv sab ncej puab li no xwb. Tus niam tais no thiaj li teb rau Lis Xeeb hais tias, Tsis ua li cas me tub, yog hais tias ho raug koj sab kav ceg nws mob mob li no lawm los koj nrog kuv tus me ntxhais wb pais rau puag tim peb zos, es mus kho koj sab ncej puab kom zoo tso, koj yuav mus qhov twg los koj mam li mus. Ces tus niam tais ntawd nws txawm hu kiag nws tus me ntxhais hais tias, Me ntxhais, koj los muab qhov tshuaj no tsoo qhwv tus me tub no tso kuv mus nram kwj ha nrad, mus xawb seb puas muaj ib qho zaub dab tsi los rau peb noj su. Ces tus niam tais no nws txawm ev lub kawm thiab nqa ib rab txuas rau hauv kawm ces pais rau puag nram kwj ha lawm. Ces nws tus ntxhais mam li los txog, nws tus ntxhais lub npe hu ua Nkauj Cua no. Nkauj Cua mam li los tsoo cov tshuaj tshiab. Tsoo lawm cov tshuaj tshiab ces txawm hais rau Lis Xeeb hais tias, Ua tus nus uas muab cov tshuaj qub ntawm koj daws, ces kuv muab cov tshuaj tshiab los qhwv rau koj sab ncej puab, ces nws thiaj li zoo sai os. Lis Xeeb thiaj li hais tias, Ua li ntawd mas tus muam, es koj lub npe hu li cas, ua cas koj yuav siab zoo ua luaj li? Nkauj Cua thiaj li hais tias, Kuv lub npe hu ua Nkauj Cua no. Es tus nus koj ne, npe ho hu li cas? Lis Xeeb thiaj li qhia hais tias, Kuv lub npe es hu ua Lis Xeeb no. Lis Xeeb thiab Nkauj Cua nkawd thiaj li sib sib tham nyob rau ntawd ib pliag. Txawm pom Nkauj Cua niam, nws twb rov qab los lawm, ev tau plaub tsib lub dib nyob rau hauv kawm thiab de tau ib qho zaub iab coj los hau rau lawv noj. Lis Xeeb thiaj li nrog Nkauj Cua thiab Nkauj Cua niam nkawd noj su. Nkauj Cua niam nkawd kuj muab cov dib coj los phua kaus rau lawv noj ntxuag mov thiab noj mov ntxuag zaub iab. Ces Lis Xeeb kuj nrog Nkauj Cua thiab Nkauj Cua niam nkawd nyob nyob rau pem teb no txog tav thaj tsam li 4 moos. Ces Lis Xeeb thiaj li tau nrog Nkauj Cua thiab Nkauj Cua niam los rau puag tim zos tim no lawm. Ces Lis Xeeb twb los nrog Nkauj Cua thiab Nkauj Cua niam nyob tim zos tim no tau li ib lub hlis ntau, ces Nkauj Cua los nws kuj peem nrhiav tshuaj los kho Lis Xeeb sab ncej puab kuj zoo tu qab lawm thiab. Tab sis lub sij hawm no ces Lis Xeeb nws kuj tsis pom qab yuav muab txoj ncauj ke uas yuav mus qhov twg thiaj li mus nrhiav tau Lis Xeeb niam thiab Lis Xeeb txiv lawm. Thiab Lis Xeeb nws kuj tsis paub hais tias Lis Xeeb niam thiab Lis Xeeb txiv es xyov muaj txoj sia los tsis muaj txoj sia lawm. Ces Lis Xeeb thiaj li nrog Nkauj Cua thiab Nkauj Cua niam nyob rau ntawm no. Ces Lis Xeeb yeej nrog Nkauj Cua nraim xwb. Nkauj Cua yuav mus nqa dej thiab yuav mus txiav taws los Lis Xeeb yeej nrog nraim Nkauj Cua xwb. Ces Nkauj Cua thiab Lis Xeeb nkawd txawm pib muaj txoj kev sib hlub, sib ua nkauj ua nraug mus zoo lawm zuj zus. Ces nyob rau lub sij hawm no, ces Nkauj Cua txiv los kuj hais rau Lis Xeeb hais tias, Me tub Lis Xeeb, wb los kuj muaj ib tug ntxhais no xwb. Yog hais tias koj yeej nyiam nws thiab hlub nws tiag los peb kuj yuav khiav mus rau sab teb chaws Thaib thiab. Yog hais tias koj ho nyiam wb tus me ntxhais Nkauj Cua tiag los koj kuj nrog peb khiav mus ua ke thiab. Es mus txog rau sab teb chaws Thaib lawm, es wb mam li muab wb tus me ntxhais Nkauj Cua rau koj yuav ua poj niam. Thaum Lis Xeeb hnov Nkauj Cua txiv hais li no, kuj ua rau Lis Xeeb zoo siab kawg nkaus thiab. Ces Lis Xeeb thiaj li tau hais rau Nkauj Cua txiv hais tias, Ua li ntawd los yeej tau kawg. Thiab Lis Xeeb thiaj tau cog lus hais tias Lis Xeeb mam li saib xyuas Nkauj Cua txiv thiab Nkauj Cua niam thiab Nkauj Cua lawv kom zoo, kom lawv mus txog rau sab teb chaws Thaib, ces Nkauj Cua thiab Lis Xeeb nkawd mam li los sib yuav no. Ces tau tsis ntev tom qab xwb ces lawv lub zos no lawv txawm npaj zoj zeeg tuaj mus rau sab teb chaws Thaib. Lis Xeeb los kuj nrog lawv tuaj mus rau sab teb chaws Thaib tib yam nkaus thiab. Ces Lis Xeeb lawv txawm mus tau tsis ntev xwb, ces lawv kuj mus txog rau ntawm tus dej Nab Khoom lawm. Ces lawv kuj tsis ntsib teeb meem dab tsi, ces lawv thiaj li tau hla mus rau sab teb chaws Thaib lawm. Thaum lawv los txog rau sab teb chaws Thaib, ces Lis Xeeb nws mam li los nug nws niam nws txiv hais tias puas pom los txog rau sab teb chaws Thaib. Nug txog rau qhov twg los kuj tsis muaj neeg paub tsis muaj neeg pom. Ces Lis Xeeb thiaj li pais nug nyob rau hauv xum. Ces txog thaum kawg, ces Lis Xeeb nws kuj nrhiav tau Lis Xeeb niam thiab Lis Xeeb txiv lawm thiab. Tom qab thaum Lis Xeeb los nrhiav tau Lis Xeeb niam thiab Lis Xeeb txiv, ces Lis Xeeb kuj tham txog Lis Xeeb lub tshoob hais tias Lis Xeeb yuav Nkauj Cua los ua Lis Xeeb tus poj niam, thiab Lis Xeeb kuj piav tag nrho ib puas tsav yam ntawm Nkauj Cua tsev neeg rau Lis Xeeb niam thiab Lis Xeeb txiv mloog tag. Ces Lis Xeeb txiv thiaj mam paub hais tias lawv tsev neeg ntawd yog leej twg. Lis Xeeb txiv thiaj mam li piav hais tias nyob rau yav ntuj puag thaum ub, es Lis Xeeb txiv nws yawg thiab nws pog thiab Kab Zuag niam txiv uas nws pog thiab nws yawg, lawv tau ua ib rooj plaub uas loj heev, tau sib iab liam thiab tau sib foom kom tuag mus. Los txog rau niaj hnub tam sim no, cov me tub me nyuam xeeb leej xeeb ntxwv tom qab no los lawv ob tsev neeg no yeej tseem tsis tau sib haum li. Yog paub hais tias yog lawv ob tsev neeg no lawm, ces lawv yeej txwv lawv tej tub tej ntxhais tsis pub sib yuav li. Txawm hais tias sib yuav lawm los lawv yeej yuav tuaj ntaus tuaj coj kom tau rov qab mus tsev xwb mas thiaj li tag. Lis Xeeb nws txiv thiaj li txawm txwv Lis Xeeb, tsis pub Lis Xeeb rov qab tuaj mus cuag Nkauj Cua thiab rov qab mus tham Nkauj Cua lawm. Ho nyob li ntawd Nkauj Cua niam thiab Nkauj Cua txiv thaum paub hais tias Lis Xeeb lawv tsev neeg yog leej twg, ces Nkauj Cua niam thiab Nkauj Cua txiv nkawd cia li ntsiag to tsis ntab ntws dab tsi li lawm thiab. Thaum Lis Xeeb nws twb paub li no lawm los Lis Xeeb yeej tseem neb zaum tuaj nrog Nkauj Cua nyob ua hauj lwm pem toj rau nram hav, ua qav ua num rau ub rau no. Twb los tau li plaub tsib lub hlis tom qab no, ces Lis Xeeb los nws kuj paub rau hauv nws tus kheej hais tias, txawm hais tias Lis Xeeb thiab Nkauj Cua nkawd yuav sib hlub thiab sib nyiam npaum li cas thiab sib ntshaw npaum li cas, lawv yeej tsis muaj hnub nkawd yuav tau los nyob ua ke li. Vim rau qhov hais tias yav tag los tej laus tej pog koob lawv tau muaj plaub muaj ntug, ces lawv ob tsev neeg no kuj tseem sib ntxub sib ntxaug los txog rau niaj hnub nim no. Ces txawm hais tias nkawd yuav sib hlub txuas mus ntxiv los ntshai tsam muaj ib hnub nkawd los sib yuav kiag, ces tej laus yuav tuaj muab chua kiag ntawm xub ntiag pais. Thaum no haj yam mob siab. Ces Lis Xeeb nws kuj ua ib siab tsis tuaj mus cuag Nkauj Cua lawm, tsis tuaj mus ntsib Nkauj Cua lawm. Thaum no los kuj ua rau Nkauj Cua nco nco Lis Xeeb kawg nkaus li. Twb tau plaub tsib hnub lawm los Lis Xeeb yeej tsis tau tuaj mus ntsib Nkauj Cua li. Nkauj Cua los nws kuj xav hais tias tej zaum Lis Xeeb muaj mob es Lis Xeeb thiaj li tsis peem ntsib Nkauj Cua. Nkauj Cua yeej xav peem ntsib Lis Xeeb kiag nyob rau tim Lis Xeeb lawv tsev, tiam sis Nkauj Cua tsuas yog ib tug poj niam xwb, ces Nkauj Cua tsis muaj cuab kav yuav tuaj mus ntsib Lis Xeeb nyob rau tim Lis Xeeb tsev. Ces lub sij hawm caij nyoog dhau mus lawm zuj zus, Nkauj Cua los kuj nco Lis Xeeb kawg nkaus li. Ces twb tau los ib hlis tom qab no, ces Lis Xeeb mam li rov qab tuaj ntsib Nkauj Cua. Nkauj Cua thiaj li hais rau Lis Xeeb hais tias, Lis Xeeb, ua li cas koj yuav mus tsev ntev luaj li, cas koj tsis tuaj ntsib kuv li? Koj puas paub hais tias kuv nco koj npaum li cas? Nkauj Cua thiab Lis Xeeb nkawd zaum nyob rau puag pem qaum zos saum ib lub roob ntsia ntsoov tuaj rau puag nram zos nram no. Lis Xeeb thiaj li hais rau Nkauj Cua hais tias, Nkauj Cua, ua ntej kuv yuav hais tej lus no, ces kuv kuj thov txim los ntawm koj thiab. Kuv paub lawm hais tias yog kuv hais ces koj yuav mob siab, tiam sis koj yeej nkag siab zoo hais tias kuv niam thiab kuv txiv thiab koj niam koj txiv lawv yeej tsis sib haum, vim rau qhov hais tias lawv yeej muaj plaub muaj ntug los lawm ntev. Txawm hais tias wb yuav sib hlub, sib nyiam sib nco npaum li cas los kuv yeej paub zoo lawm hais tias tsis muaj hnub lawv yuav pub wb los sib sau ua lub neej thiab wb los nyob ua ke li os Nkauj Cua. Yog li kuv thiaj li xav hais tias wb txoj kev hlub ces cia muab xaus rau hnub no, ces kaj ntug tag kis koj pom leej twg zoo los yeej meem tham, yeej meem pib dua koj lub neej tshiab os Nkauj Cua. Txoj kev hlub, txoj kev nco, txoj kev tshua yav tag dhau los, ces koj muab xav tias tsuas yog ib tug npau suav phem xwb, es thiaj li tsis ua rau koj mob mob siab os Nkauj Cua. Thaum Lis Xeeb hais li no poob nthav, Lis Xeeb ntsia Nkauj Cua, Nkauj Cua ob lub kua muag poob ntshiab si, thiab Nkauj Cua nws txawm hais rau Lis Xeeb hais tias, Es Lis Xeeb, ua koj tsis yog txiv neej yawg los? Tej teeb meem yav tag dhau los nws tsuas yog tej laus tej xwb. Yog hais tias koj hlub kuv tiag, ces yeej tsis muaj leej twg yuav txiav tau wb li. Kuv txoj kev hlub thiab kuv lub cev ntaj ntsug, kuv twb muab tag rau koj lawm. Yeej tsis muaj nuj nqis rau koj li puas yog Lis Xeeb? Es hnub no koj thiaj li hais tau li koj rau kuv. Lis Xeeb nws thiaj li cev kiag Lis Xeeb sab tes mus so kiag Nkauj Cua ob lub kua muag, thiab puag lias Nkauj Cua rau hauv Lis Xeeb lub xub ntiag. Lis Xeeb thiaj li hais rau Nkauj Cua hais tias, Nkauj Cua, kuv yeej hlub koj heev, kuv yeej tsis xav ua li ntawd, tiam sis ntuj kawg xub zeb teb kawg xub ntoo lawm, tej laus txwv txiav tsis pub wb sib sau los ua ib lub neej. Koj yeej paub zoo lawm hais tias yog hais tias wb sib sau los ua ib lub neej, tej laus yeej tsis kam lwm qaib rau wb, thiab tsis paub hais tias xyov wb yuav mus nyob rau qhov twg, uas peb los tsuas yog cov tib neeg tawg rog los xwb. Nws nyuaj tshaj plaws rau wb txoj kev hlub, koj puas paub os Nkauj Cua? Qhov no zoo tshaj thaum wb tsis tau muaj dab tsi, es txij hnub no lawm tod koj ua ib siab suav hais tias tsis muaj kuv lawm no nawb Nkauj Cua. Lub sij hawm Lis Xeeb hais li no tag nrho xwb, Nkauj Cua ces quaj heev li heev lawm xwb. Nkauj Cua ces ncia li ncia xwb, Nkauj Cua thiaj li hais rau Lis Xeeb hais tias, Lis Xeeb, ua li cas koj ua tsis taus ib tug txiv neej yawg li? Yog hais tias kuv tsis muaj koj lawm es kuv yuav ua li cas, thiab kuv yuav muab koj nco mus txog hnub twg? Lis Xeeb thiaj li teb rau Nkauj Cua hais tias, Kuv thov txim os Nkauj Cua. Thiab Lis Xeeb thiaj li hnia kiag Nkauj Cua sab plhu ib pas tag, ces Lis Xeeb nws txawm sawv kiag ntawm Nkauj Cua los mus lawm. Nkauj Cua ces nws quaj dhi thiab nws thiaj li txhos caug ntua ntsia ntsia Lis Xeeb los rau puag nram zos no lawm, los ploj ntais lawm. Ua rau Nkauj Cua ces nws tu siab los tu siab, quaj los quaj. Zaum no yog ib zaug uas nws tu siab tshaj plaws, nws thiaj li xav kiag rau hauv nws lub nruab siab hais tias ntshe nws yuav ua ib siab mus noj tshuaj thiab mus dai caj dab kom nws tuag. Tab sis Nkauj Cua tsuas xav tau li no xwb, yeej ua tsis tau ib yam dab tsi li. Ces nws cia li los khaws tus mob ntoo tus mob, niaj hnub nco Lis Xeeb thiab seev txog Lis Xeeb, tsis qab los noj mov li. Noj mov los tsis qab, haus dej los tsis nqis. Nkauj Cua mas nco nco Lis Xeeb kawg nkaus li. Ces lub sij hawm caij nyoog twb dhau los tau ib lub hlis tom qab no lawm, Nkauj Cua hnov tau hais tias Nkauj Cua lub cev txawv txawv tas zog li lawm. Nkauj Cua lub cev ces nws twb xeeb tub lawm. Ces Nkauj Cua thiaj li rov qab tuaj mus nrhiav Lis Xeeb thiab mus ntsib Lis Xeeb, tso yuav muab ib puas tsav yam ntawm Lis Xeeb lawv tsev. Tab sis lub sij hawm no ces Lis Xeeb nws twb yuav poj niam lawm. Ces Nkauj Cua tuaj txog ntua, ces Nkauj Cua txawm pom Lis Xeeb nrog rau Lis Xeeb tus poj niam, nkawd zaum nyob rau ntawm qhov rooj, nkawd txawm sib sib tawb nyob rau ntawd, ua rau Nkauj Cua mas kuj mob siab ib zaj mob siab ib zaj, tab sis tsis pom qab yuav ua li cas. Ces Nkauj Cua thiaj li rov qab maj mam ua ib siab quaj quaj rov qab los rau puag tom tsev tom no lawm xwb. Ces lub sij hawm caij nyoog nws twb dhau los tau peb lub hlis tom qab no, ces Nkauj Cua nws twb npog tsis tau nws tus kheej, nws lub plab ces loj lawm zuj zus. Ces Nkauj Cua nws niam thiab nws txiv paub hais tias Nkauj Cua muaj me nyuam lawm, ces Nkauj Cua niam thiab Nkauj Cua txiv txawm cem cem Nkauj Cua kawg nkaus li. Nkauj Cua txiv thiaj li tau tso xov mus rau Lis Xeeb txiv hais tias Nkauj Cua muaj me nyuam li ntawd lawm, kom Lis Xeeb cia li tuaj lav xwb. Ces txog thaum kawg nkaus ces Lis Xeeb kuj yuav tsis tau Nkauj Cua, ces Lis Xeeb lawv thiaj li tau poob nyiaj poob txiaj kho Nkauj Cua. Ces lub sij hawm caij nyoog twb dhau los tau cuaj lub hlis tom qab lawm. Lub sij hawm caij nyoog no los kuj yog lub sij hawm uas ze ze qhov Nkauj Cua yuav los so nws tus me nyuam lawm. Ces Nkauj Cua niam thiab Nkauj Cua txiv thiaj li tau thaiv ib qho mus kaum tsev nyob rau nraum zoov, Nkauj Cua los so me nyuam nyob rau nraum zoov xwb. Thaum Nkauj Cua los so Nkauj Cua tus me nyuam li no lawm, mas kuj ua rau Nkauj Cua nws tu siab kawg nkaus li, tsis muaj tus los saib, tsis muaj tus los tu Nkauj Cua, tsis muaj tus los tua qaib rau Nkauj Cua noj. Nkauj Cua ces tub tub siab kawg nkaus li, nws ces noj mov ntxuag lub kua muag xwb. Ces lub sij hawm caij nyoog nws twb dhau los muaj li ob peb hlis tom qab ntxiv, ces Nkauj Cua txawm hnov hais tias Lis Xeeb lawv tsev neeg tau xam phaj thiab lawv tau pais rau sab teb chaws Amelikas tag lawm. Lub sij hawm no haj yam ua rau Nkauj Cua nws tu siab thiab mob siab kawg nkaus li. Ua li cas Nkauj Cua ho tsis yog tus xub laib pais ua ntej? Ua cas Lis Xeeb lawv ho xub laib pais ua ntej es yuav cia ib puas tsav yam kev mob rau Nkauj Cua ua tus ris dua lug? Yog kheev lam hais tias Nkauj Cua xub laib mus, ces ntshe Nkauj Cua twb tsis mob siab npaum li no. Nkauj Cua ces mob siab kawg nkaus li. Nkauj Cua txawm yuav quaj quaj los kiag kua muag ntshav los yeej tsis muaj leej twg paub thiab yeej tsis muaj leej twg pom, tsis muaj leej twg yuav pab so nws lub kua muag li. Nyob rau lub sij hawm thaum Lis Xeeb nrog rau Lis Xeeb niam thiab Lis Xeeb txiv lawv tuaj txog rau sab teb chaws Amelikas, Lis Xeeb thiab Lis Xeeb tus poj niam nkawd txawm pais ua dag ua zog ib qho chaw dhau rau ib qho chaw. Ces Lis Xeeb tus poj niam nws txawm cia li tham hluas nraug. Ces Lis Xeeb thiab Lis Xeeb tus poj niam nkawd kuj sib sib cav sib ceg kawg nkaus li. Nkawd sib sib ceg txaus ces nyias mam li pais nyias hauj lwm lawm xwb. Lub sij hawm no ces Lis Xeeb mam li nco txog Nkauj Cua, ces nws twb lig lawm. Lub sij hawm no ces tsuas yog ib tug npau suav rau Lis Xeeb lawm xwb. Lis Xeeb txawm nco nco Nkauj Cua ua siab qhuav qhawv xwb ntag, tab sis yeej tsis paub hais tias tam sim no Nkauj Cua nws ho nyob rau qhov twg lawm. Lis Xeeb mam li xav txog Nkauj Cua tej lus zoo thiab nws mam li tu siab rau nws tus kheej lawm xwb. Ua cas puag thaum i Lis Xeeb ho tsis ua lub siab tawv qhawv thiab ua lub siab khov kho es yuav kiag Nkauj Cua? Ntshe Nkauj Cua thiab Lis Xeeb nkawd lub neej twb zoo lawm. Ntshe niaj hnub no nkawd ob leeg twb tau tuaj nyob rau sab teb chaws Amelikas no, thiab ntshe nkawd twb sib sib hlub, twb tsis tau ntsib txoj kev nyuaj siab li hnub no. Lis Xeeb nws yim muab xav ces yim ua rau nws mob siab. Muaj ib hnub Lis Xeeb mus ua hauj lwm los txog nyob rau tom ib tog kev, nyob rau ntawd ces tab tom tav su thiab Ces Lis Xeeb thiaj li nqis los pes yuav khoom noj no. Lis Xeeb tsis nco qab saib, Lis Xeeb txawm mus phoov ib tug poj niam ua rau Lis Xeeb cov khoom thiab tus poj niam ntawd cov khoom kuj poob tag nrho. Ces Lis Xeeb mam li tig mus saib, ua cas tus poj niam ntawd ces txawm yog Nkauj Cua xwb ntag. Thaum nkawd sib pom ces nkawd ob leeg txawm sawv los sib ntsia, koj los tsis pom qab yuav hais li cas rau kuv, kuv los tsis pom qab yuav hais li cas rau koj. Nkawd sib ntsia ib pliag ntev loo, ces Lis Xeeb mam li hais rau Nkauj Cua hais tias, Ua koj tuaj yuav khoom thiab los Nkauj Cua? Nkauj Cua mam li teb rau Lis Xeeb hais tias, Aws, kuv tuaj yuav khoom os, es koj tuaj yuav khoom thiab los Lis Xeeb? Lis Xeeb thiaj li teb hais tias, Aws, yog. Lis Xeeb thiaj li rov qab nug ntxiv hais tias, Es Nkauj Cua, ua koj twb tuaj rau Amelikas no thaum twg lawm? Nkauj Cua thiaj li teb hais tias, Peb nyuam qhuav tuaj tau tsis ntev no xwb os. Tib lub sij hawm ntawd txawm hnov kiag ib tug txiv neej hu tom ib sab tuaj hais tias, Koj niam, koj yuav khoom puas tau tiav? Yog hais tias koj yuav khoom tiav ces los peb mus. Lis Xeeb mam li ntsia dheev, ua cas yog ib tug txiv neej loj siab ntshua thiab tuav ib tug me nyuam muaj hnub nyoog ib xyoos ntau sab tes. Nkauj Cua thiaj li mus txog ntua tod, ces nws txawm khawm nkaus Nkauj Cua xub pwg, lawv txawm sib tham lus luag ntxhi. Lis Xeeb nyob rau tom qab no ntsia, Lis Xeeb pom lawv tham lus luag ntxhi thiab sib tuav tes rawv luag ntxhi. Pais rau puag tod lawm, Lis Xeeb nws kuj ua lub ntsej muag luag ntxhi, thiab ob lub kua muag cia li poob kiag ntawm nws ob lub qhov muag los, thiab xav rau hauv Lis Xeeb lub siab hais tias, Nkauj Cua, ua kuv nrog koj zoo siab, hnub no koj tau ib tug txiv uas hlub hlub koj lawm, thiab hlub hlub koj tus me tub, ces kuv zoo siab lawm os. Txawm hais tias tiam no kuv tsis tau koj los kuv yeej zoo siab lawm os. Es cia txoj kev phem kev npam kev khaum ib puas tsav yam, kuv mam li ua tus ris xwb os, Nkauj Cua. Lis Xeeb txawm xav twj ywm li no rau hauv Lis Xeeb lub nruab siab lawm xwb. Lis Xeeb luag ntxhi, tiam sis Lis Xeeb cov kua muag ces poob dawb vog rau hauv av. Nyob rau hauv Lis Xeeb lub siab ces quaj dhi xwb. Lis Xeeb thiab Lis Xeeb tus poj niam uas Lis Xeeb yuav ces nkawd niaj hnub sib cav sib ceg, ua rau Lis Xeeb ces mob mob siab thiab lwj lwj siab kawg nkaus li. Lis Xeeb yeej tsis xav ua lub neej nrog Lis Xeeb tus me poj niam li lawm. Tsuas niaj hnub mob siab, tsuas niaj hnub quaj xwb, mov los yeej tsis xav noj, dej los yeej tsis xav haus. Lis Xeeb ua lub neej kho siab khuav zoo li yav tag los. Lis Xeeb tau tso ib puas tsav yam rau Nkauj Cua. Nkauj Cua tau noj mov ntxuag lub kua muag, zaum no thiaj li poob los rau Lis Xeeb. Lis Xeeb thiaj li tau noj mov ntxuag lub kua muag thiab niaj hnub nyob kho siab khuav li puag thaum ntawd Nkauj Cua. Ho nyob li ntawm Nkauj Cua, ces nws coj nws tus me nyuam tuaj txog rau teb chaws Amelikas no, ces nws kuj tuaj ntsib nws tus txiv no. Nws tus txiv no kuj yog ib tug yawg ntsuag xwb, ces nws tus txiv no thiaj li hlub hlub Nkauj Cua thiab Nkauj Cua tus me nyuam kawg nkaus li. Nkauj Cua los nws yeej sau siab hlo los hlub nws tus me txiv no, vim rau qhov hais tias yav tag los Lis Xeeb kuj ua rau Nkauj Cua nws tu siab txaus lawm, ces Nkauj Cua thiaj li sau siab hlo los hlub nws tus txiv no. Ces Nkauj Cua thiab Nkauj Cua tus txiv no nkawd kuj ua lub neej muaj xwm teb xwm chaw, muaj txiag nplua nuj lawm. Ho nyob li ntawm Lis Xeeb, ces tau tsis ntev tom qab no, ces txawm hnov hais tias Lis Xeeb thiab Lis Xeeb tus poj niam nkawd sib sib cav sib ceg kawg nkaus li, ces nkawd thiaj li tau sib nrauj lawm. Lis Xeeb ces kuj ua lub neej txom txom nyem thiab tsis pom qab yuav ua lub neej li cas li. Ces twb tau li peb plaub xyoo tom qab no, ces Lis Xeeb mam li pes yuav tau ib tug poj niam uas twb muaj li tsib rau tus me nyuam lawm, twb laus tshaj Lis Xeeb. Ces Lis Xeeb kuj lam mus dai tus niam poj ntsuam no, mus nrog tus niam poj ntsuam no nyob. Twb yeej vim yog Lis Xeeb nws tau tso ib puas tsav yam txoj kev mob rau Nkauj Cua, es txog thaum kawg Lis Xeeb nws thiaj li tau ntsib txoj kev mob li Nkauj Cua, es Lis Xeeb thiaj li tau los ua ib lub neej txom txom nyem li no. Es nyob zoo rau tsoom niam tsoom txiv thiab tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus uas nyob thoob plaws lub qab ntuj no. Nyob li txoj me dab neeg Lis Xeeb thiab Nkauj Cua nkawd, ces kuv tsuas muab tham coj los xaus tseg li no lawm xwb. Yog hais tias qhov twg kuv ho muab piav tau yuam kev lawm thiab los kuj thov nej zam lub txim pub rau kuv thiab nawb. Es kuj tsuas thov kom nej txhua leej txhua tus tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb. Peb khwv nyiaj los kom tau nyiaj, peb khwv kub los kom tau kub xwb mog. Es peb mam li peb sib ntsib nyob rau daim tshiab. Es ua tsaug.